Nā poro e hā nō Pōrīnetia, tātou fārerei nei i teie mahana maha, ʻia ora na, ʻia māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. E fānaʻo tō Huahine i tāna peho i tō uira faʻaʻohipahia i te mahana, ʻua tupu te tuʻuraʻa o Faʻitihi i te pū ʻōpereraʻa uira i te tuhaʻa nō Maeva. Roto i te faʻa nō Tipaeruʻi, ʻua tere atu vetahi mau piahi nō taua tuhaʻa ra ʻāpeʻehia i tō Tāmuera raʻa poto nō te faʻanahoraʻa Urban Forest Initiative. I reira teie mau piahi e fānaʻo ai te haʻapiʻiraʻa i niʻa i te parau nō te mau tumu rāʻau. Reva atoʻa tātou i te fenua Farāni, ʻua faʻatupu ʻo Tahia Combe, vahine haʻapiʻi i te ʻori Tahiti, i tāna faʻanahoraʻa tāmure marathon, ʻua ʻāmui te rahiraʻa nō te faʻaʻite i tō rātou tāʻamuraʻa i tā tātou nei peu tumu. ʻO Liana Pengue, vahine pāʻi pōpō, tei faʻaʻite i tōna ʻaravihi, te tumu ia ʻoia i teie mahana e maraʻa faʻahou ai tōna tiʻaraʻa i roto i te tahi atu pōpō, pae pōpō nō Farāni, te pupu ia nō Clamart. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō, ei ʻōmuaraʻa rā, haere roa tātou i Huahine, inaha hoʻi, ʻua haʻamata te pupu, te pū SPL, uira ʻāpī nō te mau motu, i tāna ʻōpuaraʻa e faʻaʻohipa i te ito mahana nō te faʻahaere i te uira nō te huiraʻatira nō Huahine. Inanahi nei, ʻua tuʻuhia te ʻō Faʻitihi nō te pū ʻōpereraʻa uira i Maeva, taʻahiraʻa mātāmua teie nō te ito, niʻa i te tau maoro. Jessica Doucet te mau haʻapāpūraʻa. Mana tuatini o te rā. ʻUa ʻāmui mai te mau tāvana e te mau tiʻa i turu mai i teie ʻōpuaraʻa, haʻamau i te hōʻē fare ʻōpereraʻa uira nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te ito mahana, e ʻo tei haʻamaitaʻi atoʻa i te ʻohipa faʻaʻapu. E riro teie ʻōpuaraʻa i te taui i te parau nō Huahine, nā roto i te faʻatupuraʻa e 3500 kirowati nō roto mai i te mau paruai haruharu ito mahana faʻateiteihia, nā reira atoʻa te mau ʻāfata uira nō te putu e 5400 kirowati, ʻōpere atu ai i te pō. Actuellement, 90, plus de 99. 99 i niʻa i te hānere o te uira i teie mahana e mea faʻatupuhia i te mōrī. Ananahi te ʻāfaraʻa nō roto mai ia i te ito mahana, e nā roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia paʻeʻuma anaʻe te mōrī i te ara, e ʻita te reira e haʻafifi i te tārahu uira e ʻaufauhia e te huiraʻatira. L'habitant à la fin, quoi. E nuʻuraʻa rahi teie i roto i te parau nō te faʻatupuraʻa i te ito mā, nā roto i teie rāveʻa e paʻeʻuma te ʻōpereraʻa uira faʻatupuhia i te mahana, i niʻa i te faito 53 i niʻa i te hānere ʻia oti te mau tāmaumauraʻa, ʻaore tōmā pae noa i teie mahana. Ei ʻōmuaraʻa noa teie, inaha e fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire tīʻaʻauhia i te pū SPL i teie faʻanahoraʻa. C'est la première étape. Teie te tuhaʻa mātāmua, te fā ʻia tāpae i te faito 50 i niʻa i te hānere o te uira faʻatupuhia e te ito mahana i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire a te SPL. Te mitoraʻa, haʻafānaʻo hōʻē motu i te matahiti, i teie matahiti i mua, i Raʻiātea, haere mai ia i Tahaʻa e tō Tuhaʻa Pae mā. Hōʻē tōmā 26 miria te tāpura haʻamāuʻaraʻa, 5 i niʻa i te hānere amohia e te SPL, 63 tārahuhia nā te pū AFD, e te toeʻa nā te Hau Farāni. Nō roto mai teie tauturu i te ʻāfata nō te faʻatupuraʻa i te ito mā, haʻamauhia i te matahiti 2023, teie te toruraʻa o te matahiti e rave rahi mau ʻoire tei fānaʻo ʻē na. 55000 mau paruai haruharu ito mahana e tāmaumauhia, tē faʻaʻite nei ʻo Huahine te ʻāveiʻa nō te hōʻē ito mā, hou i te ʻāfaraʻa o te uira o tāna e ʻōpere nō roto mai ia i te mahana, taʻahiraʻa pāpū nō te tāpae i te tiʻamāraʻa nō te ito. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei, i te pae o te ture, ʻua tiʻa atu nā taʻata e pae ʻo tei haruhia mai i Moʻorea, nō te ʻohipa tāpihoʻoraʻa rāʻau taʻero ICE, piri i te 11 mirioni farāne, e 1500 moni marite, 100 tarama rāʻau taʻero ICE, e piti pereʻoʻo i haruhia e te mau mūtoʻi farāni, niʻa i nā vaʻu taʻata i uiuihia roto i teie ʻohipa e pae ʻo tei horohia i mua i te tiripuna, rotopū ia rātou e maha, ʻo tei uta roa hia atu i te fare tāpeʻaraʻa nō Tātūtū, ʻa tiʻa noa atu tā rātou haʻavāraʻa, hōʻē tei tuʻuhia i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, mai tā Sam Teinaore e haʻapāpū mai ia tātou. Jurisprudence Sarkozy, 5 ans. Nō hope noa mai te mau aniraʻa a te mau pāruru ʻia faʻataimehia te haʻavāraʻa, ʻaita hoʻi nā vai te taime nō te faʻaineine maitaʻi i tā rātou mau rāveʻa nō te pāruru maitaʻi i nā tiʻa e pae horohia. ʻUa haruhia rātou ā mahana māʻa ra, ʻua tuʻu i mua i te ʻauvaha ture ā mahana piti i maʻiri, e inanahi avatea noa i hōroʻahia ia rātou nā puʻe parau 500 nō te mau tītorotororaʻa e uiuiraʻa a te mau mūtoʻi farāni. ʻUa ani te ʻauvaha ture ʻia tāpeʻa-noa-hia rātou i te fare ʻauri, ʻa tīaʻi noa i te taiʻo mahana ʻāpī nō te haʻavāraʻa. ʻĀreʻa rā i tō rātou pae, ʻua ani te mau pāruru ʻia faʻahoʻi ia rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Hōʻē anaʻe i fāriʻihia e te mau haʻavā e hoʻi i tōna ʻutuāfare, ʻa tīaʻi atu te mahana haʻavāraʻa. Hōʻē taureʻareʻa 21 anaʻe matahiti, e taʻata ʻāpeʻe noa ʻoia i te mau upoʻo faʻatere o teie ʻohipa tāpihoʻora rāʻau taʻero ICE. La détention provisoire est prévue par le code. E ʻere i te ʻohipa tāmau ʻia tuʻuhia te feiā i horohia i te fare tāpeʻaraʻa. E ʻāpī roa teie taureʻareʻa, eʻita ʻōna i faʻautuaʻenahia, e ʻutuāfare e tiʻa e hiʻopoʻa maitaʻi iāna. Teie te tumu i fāriʻi te haʻavā i taua aniraʻa, ʻa tīaʻi atu te haʻavāraʻa, e tupu hōʻē ʻāvaʻe i muri mai. Présente, qui l'entoure. I te 13 nō Novema i tupu ai te haʻavāraʻa, i au te ture, e tuʻuhia te mau taʻata i te fare ʻauri, noa atu ʻaita i haʻavāhia nō te haʻapāpū maitaʻi, e haere iho ā rātou i mua i te tiripuna i te mahana haʻavāraʻa. E rāveʻa atoʻa teie, ʻeiaha rātou e tiʻa e fārerei nō te ʻaitauiraʻa i niʻa i te ʻohipa i faʻahapahia e rātou. Te fifi, e tonohia rātou i Nuʻutānia, hōʻē vāhi i ʻāmuihia te tahi atu mau taʻata, e tīaʻi i tā rātou haʻavāraʻa, ʻaore rā, i faʻautuaʻenahia nō te ʻohipa tāpihoʻora rāʻau taʻero ICE. E mai te tiripuna, tere roa atu tātou i te ʻāfaʻa nō Tipaeruʻi, inaha hoʻi i reira te hōʻē pupu piahi nō Tipaeruʻi e tō Tāmoeraʻa Raʻapoto i te tiʻaraʻa atu i teie poʻipoʻi nei, ʻua fānaʻo i te tanuraʻa o te mau māʻa rāʻau, nā roto hoʻi rā i te faʻanahoraʻa Urban Forest Initiative, nō te maharaʻa o te matahiti, e ʻōpuaraʻa amohia i te tāʻatiraʻa Brigade Verte, Jean Tino Rua e Olor Philibert, i fārerei roa atu i te mau piahi ʻa hiʻo mai. E mau tamariʻi teie nō roto mai i te piha pae o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tipaeruʻi, tei vaiiho i tā rātou pēni tara nō te ʻapo i te mau maitaʻi vai ra i roto i te nātura. Nō te rahiraʻa o rātou, ʻa tahi nei, ʻa ora ai i te ʻohipa faʻaʻapu. ʻUa faʻateatea vau i te repo nō te faʻaʻaʻano i te ʻapoʻo e fāriʻi i te tiare. Espace pour mettre la plante. E ʻua faʻaʻohipa ʻoe i te hōʻē ope, ʻua mātau ʻoe i teie mauihaʻa? ʻAita roa atu, nō te mea, e faʻaea vau i roto i te hōʻē fare tahua. Le but, c'est qu'on... Te fā, ʻoia hoʻi te tanuraʻa, e ʻia rahi te mau tumu rāʻau, ʻia ʻohihia i te mau peu e vai ra i te pae miti, ʻia aupurūhia i te paraneta. D'essayer de sauver notre planète. Mātauhia te tāʻatiraʻa Brigade Verte i roto i te parau nō te tāmāraʻa e te ʻohiraʻa i te mau peu, te tanuraʻa i te mau tiare e te mau ohi tumu rāʻau, te tahi rāveʻa nō te haʻapiʻi i te mau tamariʻi i te faufaʻa o te pārururaʻa i te nātura. Te fā o te faʻanahoraʻa Urban Forest Initiative, te maharaʻa o te matahiti, maoti rā te haʻamauraʻa i te tahi mau uru tumu rāʻau naʻinaʻi i roto i te ʻoire pū. ʻUa ravehia te reira i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua vāvāhihia te tīma, monohia atu ai e te mau tumu rāʻau. E huti teie mau tumu rāʻau i te viʻiviʻi i roto i te ʻoire, e riro atoʻa ei vāhi haumārū nō te taʻata, e faʻatopa atoʻa i te veʻaveʻa i te faito e 2 tēteri. De 2 degrés. I niʻa i teie nei tuhaʻa fenua e 2 tā tōna faito, nā Germain ia e ʻatuʻatu i teie nei vāhi, i te mātāmua ra, e ʻere i te heiʻuri maitaʻi te huru, mea rahi te mau peu i faʻaruʻehia. E faʻarirohia paʻi nātura e faʻaruʻeraʻa pehu. Mea ʻī te mea te pehu e aha atu, e mau huru pehu atoʻa. ʻAi, motumotu te rima, ʻai terā e foʻi, ʻei, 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 ʻei. Teie nei, haere mai te ʻutuāfare, hapu ānei te pape. ʻA faʻaea mai nei hōʻē pūahu lānti nāʻu. Horo atu i ʻō i te maia. Nā reira, ʻua riro te vāhi e autahuʻaraʻa nā te taʻata. I te roaraʻa o teie hepetoma, hau i te 1000 mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa ʻo tē fānaʻo i teie mau haʻapiʻiraʻa, e hope teie nei faʻanahoraʻa Urban Forest i teie mahana māʻa nei i roto i te ʻāua tiare nō Paofai. Parau ʻāpī nā te ara i te fenua Farāni, te ʻoire hoʻi ra nō Aix-en-Provence, ʻua fārerei iho nei te ʻāmuitahiraʻa o te mau piahi AEPF, e nā tāʻatiraʻa e vaʻu atoʻa ra nō te mau piahi māʻohi i te fenua Farāni, nō te faʻanaho e te tuatāpaparaʻa i te mau ʻōpuaraʻa e rave rau nō teie matahiti. E hiʻo mai ra tātou te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Moehau Timiona. Piri i te 30 piahi māʻohi nō nā poro e hā o te fenua Farāni ʻo tei fāriʻi-māʻivahia i te tāʻatiraʻa nō te mau piahi māʻohi nō Aix-Marseille. ʻUa ʻāmui mai te ʻāmuitahiraʻa o te mau AEPF, e i niʻa i te rahiraʻa iva tāʻatiraʻa, e vaʻu tei tae atu nō teie fārereiraʻa. Hou te ʻohipa haʻamata ai, ʻua faʻanahohia te hōʻē tāmāʻaraʻa poʻipoʻi. Nō te tāoferaʻa nō teie poʻipoʻi, ʻua faʻanaho mātou i te puaʻa rōti e te iʻa uta. ʻUa faʻaau atoʻa mātou i te faraoa totora i te fare hoʻoraʻa faraoa i mua noa atu. E nō teie avatea, ʻua hāmani mai mātou i te carpaccio de bœuf e te iʻa uta tāpōnē. Muri mai i te tāoferaʻa, i reira te rururaʻa i te haʻamataraʻa. Vauvau i te mau ʻōpuaraʻa e rave rahi, te mau tauturu moni, te mau fifi rave rau o tē fārereihia ra i te mau piahi māʻohi e tē vai atu ra. Nā te ʻāmuitahiraʻa o te mau AEPF e faʻaoti i te tuhaʻa moni e hōroʻahia atu i terā mau tāʻatiraʻa, ʻia au i tā rātou mau ʻōpuaraʻa e tā rātou huru vauvauraʻa. Te ʻāmuitahiraʻa, tōna fā, nāna e arataʻi teie nā iva tāʻatiraʻa i roto i te matahiti, e nāna atoʻa e tauturu, e hōroʻa te tahi tauturu tuhaʻa moni nō tā rātou ia mau ʻohipa, tā rātou mau fā, mau ʻohipa e tā rātou e papa nō teie matahiti e haere mai nei. I te mau matahiti atoʻa, piri i te 720 000 farāne o tā te ʻāmuitahiraʻa o te mau AEPF e hōroʻa nei i te AEPF nō Aix-Marseille. Tuhaʻa moni nō te fare, nō te uira, nō te mea teie mahana, e maha fare tā teie mau tāʻatiraʻa e faʻanaho i te matahiti, e ʻia faʻanaho anaʻe rātou teie mau fare, tē vai ra hoʻi te tahi mau tuhaʻa moni tei anihia. Tahi roa, ʻa piti roa, terā ia parau o te hīroʻa tumu māʻohi, nō te mea mau matahiti atoʻa, e haʻatupu paʻi rātou te tahi ʻori, te tahi mau tūʻaro i roto i te matahiti, e ani ia rātou te tahi tuhaʻa moni nō te tauturu atu i roto i teie mau ʻohipa. I te mau matahiti atoʻa, hau i te 7 mirioni tauturu o tā te faʻatere hau o te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa nei nā te ʻāmuitahiraʻa o te mau AEPF. Nō teie matahiti 2025, 2026, tē ʻōpua ra rātou i te faʻatupu i te heiva o te mau AEPF. Terā e faʻaea noa tātou i te fenua Farāni, i reira tō Tahia Combe e tāna fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti faʻatupuraʻa i tāna tāmure marathon. E rave rahi mau vahine ʻori o tei tāpapa atu i teie faʻanahoraʻa. Moe hau timi ʻo nā te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a tō mātou pāpaʻi veʻa i te fenua Farāni. Tei roto i teie fare tūʻaro tō Tahia Combe, faʻatere o te fare haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti ʻo Tahiti Nui, faʻatupuraʻa i tāna tāmure marathon. Nō teie matahiti, 140 vahine ʻori tei tāpaʻo ia rātou. ʻUa ʻori mai rātou e 4 hora i te maoro, e fārereiraʻa tūʻaro, e fārereiraʻa hīroʻa tumu atoʻa ra. Auē tāʻu faʻahiahia i teie mau vahine ʻori, i te mau matahiti atoʻa tē haere noa ra te faito o te ʻaravihi i mua. 140 vahine tei ʻori i roto i te ʻataʻata, e mea au roa. Teie te vaʻuraʻa o te taime a faʻatupu ai ʻo Tahia i tāna tāmure marathon. E rave rahi mau vahine ʻori tei tāpapa mai, te tumu nō tāna ia huru haʻapiʻiraʻa. Bah, je pense qu'il y a un engouement général dans le monde. I tōʻu manaʻo nō terā mea ē, ʻua tui te roʻo o te ʻori Tahiti i te ao nei, e tūʻaro, e hīroʻa tumu atoʻa rā, ʻoia mau, e faufaʻa, e peu tō muri mai. Tē vai ra atoʻa terā parau o te here e te tūtahiraʻa i roto pū ia mātou. E aha atoʻa tā ʻoe e faʻaʻite i roto i tā ʻoe mau ʻapa, ʻo te mea ia e ʻoaʻoa nei e te mau vahine. ʻEiaha atoʻa e haʻamoʻe ē, e tataʻuraʻa atoʻa teie, e tōmite hiʻopoʻa i mataara, ʻapi e pēnitara i roto i te rima. Les danseuses sont très... ʻIa hiʻo vau i teie mau vahine ʻori e mea haʻapaʻo maitaʻi rātou, tē vai ra i roto ia rātou e vahine māʻohi, tē vai ra atoʻa ʻaita, tē vai ra atoʻa i te mea ʻaravihi roa, tē vai ra atoʻa tei raro te faito. I te hopeʻaraʻa o teie tāmure marathon, taime tano atoʻa ia nō teie mau vahine ʻori e huti riʻi i te aho. I reira atoʻa tō Tahia e tāna mau rima tauturu i te ʻōpereraʻa i te mau rē, ʻo Tehani, tei upoʻotiʻa mai, ʻo Te Heiva i Pari, terā e tīaʻi mai ra iāna. ʻAita e ʻōtiʻa tō te ʻori Tahiti, mai iā Christina ʻo tei tāpapa mai i teie faʻanahoraʻa, mai te fenua Tireni roa mai. Te faufaʻa moni roaʻa mai, nō te ʻaufauraʻa ia i te tere o teie pupu ʻori, nō te hura tapairu manihini, tē tupu i te fenua, mai te 26 tae atu i te 28 nō Novema. Tē hoʻi faʻahou mai nei te tataʻuraʻa Rockstar Esport Championship i raro aʻe i te taupeʻe o te aoraʻi o te peretiteniraʻa. Faʻanahoraʻa teie faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa Salt Event, piri i te 1000 taʻata e tīaʻihia ra i niʻa i te mau rēni i roto hoʻi ra i tō tātou mau pae moana Pātitifā. Haʻapāpūraʻa hau atu Mere Teato e ʻo Nicolas Perez. Faʻatiʻa te mau fare ʻie rahi, te mau ʻori, te nati roro uira, te mau vāhi tataʻuraʻa tātaʻitahi, e tē vai atu ā. Tē faʻaineine marū noa ra te tōmite faʻatupu i te ʻāruʻi tataʻuraʻa Rockstar Esports Championship. 30 tiʻahapa māʻona tē tae mai nō te rutu i niʻa i te mau haʻuti roro uira, mai iā Street Fighter 6, Tekken 8, ʻaore rā Call of Duty Mobile. Muri mai toru matahiti te maoro rave rahi mau tāmatamataraʻa tā mātou i rave, e tē faʻaʻāpī noa mātou te huru raveraʻa mā te faʻaroʻo atoʻa te manaʻo o te feiā haʻuti, tae noa atu te mau taiete e ʻāpeʻe nei ia mātou. Nō teie matahiti ʻua ʻāpī mai te tahi atu mau taiete, e matahiti teie nō te haʻapūai i te faʻanahoraʻa. Tē nuʻu atoʻa ra te feiā haʻuti, 50 i niʻa i te 100 o rātou mau taʻata haʻuti ʻāpī anaʻe. Nō te parau nō te natirara, te reira tō mātou fifi. Nā mua atu haʻuti anaʻe ʻoe, taere i teie mahana tē maitaʻi noa ra. ʻAita atu e rāveʻa nō te haʻamaraʻa i te faito o te feiā haʻuti. I muri i teie tataʻuraʻa, tē rohi nei te mau rave ʻohipa faʻaʻanaʻanataeraʻa, ʻamuʻamuraʻa monamona ānei, e tē vai atoʻa ra te cosplay nō te fāriʻi maitaʻi te mau ʻutuāfare fētiʻi e te feiā mātaʻitaʻi. C'est un vrai événement avec de vrais professionnels. E tataʻuraʻa pāpū maitaʻi teie, e faʻaineinehia e te mau taʻata ʻaravihi atoʻa, e ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Auaʻe rā te mau taiete tauturu, te feiā haʻuti, te huiraʻatira atoʻa i manuia mai nei teie ʻōpuaraʻa. E ono haʻuti tā te mau māʻona e haʻuti ananahi pō, faʻataʻahia te mau vāhi faʻaʻanaʻanataeraʻa, te mau vāhi ʻamuʻamuraʻa nō te mau ʻutuāfare, ʻia ʻanaʻanatae rātou. Tē vai atoʻa teie tataʻuraʻa piʻihia cosplay, 15 taʻata te tataʻu, e pata atoʻahia te hōhoʻa, e riro te reira pō ei pō maitaʻi roa. Une soirée familiale pour tous. Tataʻuraʻa e faʻaʻanaʻanataeraʻa, e riro te toruraʻa o te tataʻuraʻa Rockstar Esports Championship ei tūʻaro taʻa ʻē mau nō tō tātou mau taʻata. Tē ʻōpua nei te faʻatere o teie tataʻuraʻa e faʻatupu i te hōʻē tataʻuraʻa huru ʻaʻano atu, nō te faʻatītīʻaifaro i te mau māʻona nō tō tātou fenua, i te mau māʻona nō te fenua Taratoni. ʻAreʻa rā i niʻa i te tahua pairaʻa pōpō, haʻafaufaʻa mai tātou te parau nō Oliana Painkui, vahine paʻi pōpō teie i te fenua Farāni, ʻua haʻuti na i te tuhaʻa N2, nā muri i te pupu Plessis Robinson i teie matahiti, e ō atu ʻoia i roto i te hōʻē pupu pūai roa atu ʻo Clamart, pupu tē haʻuti nei i roto i te tuhaʻa D2, tōna parau, tātarahia mai nō tātou, i niʻa i te mau hōhoʻa a Wallis Glaise e Naya Bennett. 1 mētera e 79 tenitimētera i te roa, hōʻē rima ʻatau i te mea pāʻina, e te manaʻo tuʻutuʻu ʻore ʻia haʻuti anaʻe, ʻua riro ʻo Oliana Painkui ei vahine haʻuti ʻāpī a te pupu Clamart. 35 matahiti tō Oliana, e tē vai noa ra terā hinaʻaro e ʻaro. Ben, toute cette transition s'est très bien passée. ʻUa fāriʻi maitaʻihia vau i roto i teie pupu, e tē vai ra te tiʻaturiraʻa i rotopū i te taʻata faʻaineine ʻo vau nei. Inaha tē faʻahaʻuti nei ʻōna iāʻu, tei ʻō nei atoʻa vau nō te ʻōpere i tōʻu ʻite, inaha hoʻi ʻo vau atoʻa te vahine haʻuti paʻari roa aʻe. De l'équipe. Nō teie pupu nō Paris, tē faʻahiahia nei te taeraʻa mai o Oliana i roto i tā rātou pupu, nō te piti o tāna haʻutiraʻa i roto i teie tataʻuraʻa, tē hiʻopoʻa pāpūhia ra ʻōna. Pour moi, on a toujours une marge de progression, 34 ans. Nōʻu, mea rahi atu ʻohipa e nehenehe e haʻamaitaʻi, noa atu ē e 35 matahiti tōna. Tītauhia ʻōna e haʻamaraʻa i tōna faito i au te faito o te tataʻuraʻa, te vitiviti o te ʻōpereraʻa, te huru haʻuti, ʻua rau te mau haʻamaitaʻiraʻa e nehenehe e rave nō te haʻamaraʻa atu i tōna faito. ʻA haere marū noa, haʻamaitaʻi terā tuhaʻa, haʻamaitaʻi atu ai te tahi, nā ʻō noa ē, maitaʻi roa atu ai tāna haʻutiraʻa. Donc, il y a des choses à faire. Noa atu tōna manaʻo tuʻutuʻu ʻore, ʻaita hoʻi i ravaʻi ia Oliana e tāna pupu i te tūpaʻi i te pupu nō Quimper. ʻUa pau ʻoia e toru set e ʻaore, noa atu rā teie nūmera, ʻua riro ʻo Oliana te vahine haʻuti roa aʻe nō teie tataʻuraʻa. Il y a un écart de niveau. Mea taʻa ʻē mau te faito haʻutiraʻa, mea vitiviti e mea maitaʻi aʻe te faito haʻutiraʻa, taʻa ʻē raʻa pāpū teie rotopū te N2 e te D2. La N2 et la deuxième division. Te fā nō Oliana e tāna pupu i te mau ʻāvaʻe i muri nei, ʻoia hoʻi ʻia mau i roto i nā tiʻaraʻa mātāmua e toru i te pae o te ʻānaʻiraʻa o tā rātou tataʻuraʻa ʻaito D2, te tahi atoʻa ra fā, te ʻāmuiraʻa atu i roto i te tataʻuraʻa ʻaito faʻehau nō Farāni i teie hopeʻa ʻāvaʻe. Terā i niʻa atoʻa i te parau o Oliana tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo Farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, ananahi pō, nā Jeanne Tino Roa e rauti mai tā tātou mau veʻa, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na hoʻi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.